Новы ліцейна-механічны цэх «Брэстгазаапарат» размясціўся ў мікрараёне Бярозаўка. Плошча больш за 6 тысяч квадратных метраў. Аб'ект фактычна ўзвялі з нуля. Раней на гэтым месцы знаходзіўся транспартны склад. Цяпер ліцейны участак, разлічаны на выпуск 500 тысяч камплектаў гарэлачных груп. То, что мы сейчас видим, это комплектующие, которые до последнего времени большая часть привозилась из-за рубежа, а часть производилась на Брестгазоаппарате на старой площадке. То, что мы сейчас увидели, это современнейшее производство, которое позволит удешевить продукцию и увеличить выпуск продукции силами Брестгазоаппарата. Кошт будаўніцтва новага ўчастка ліцця амаль 24 мільёны рублёў. Аб'ект дазволіць аптымізаваць тэхналагічныя працэсы, лакалізаваць нарыхтоўчую вытворчасць. Сегодня вот эта газовая горелка, которая производится, она по импорту закупается по 5,6 доллара, а здесь практически на 3 доллара сегодня может быть дешевле. Поэтому есть потенциал для улучшения экономики предприятия и, кроме того, для получения дополнительных доходов за счет, в принципе, реализации этих комплектующих другим сторонним организациям. Інвестыцыйная праграма па будаўніцтве новага ліцейнага модуля звязана са зменамі стандартаў па бяспецы і энергаэфектыўнасці ў Еўропе і на тэрыторыі Мытнага саюза. Таму паўстала неабходнасць у адпаведных тэхналогіях. Спецыялістамі былі распрацаваны новыя тыпы гарэлак стала, якія адпавядаюць усім нормам. Для того, чтобы производить свою горелку с КПД не ниже 60%, мы закупаем новое технологическое оборудование, потому что те машины, которые мы сегодня используем еще, 711 тираспольские, они низкопроизводительные и, в принципе, они уже свой век отжили, каменный. Поэтому для того, чтобы внести сюда машины новые, современные, надо современное здание. Старое здание, новую технологию не поставишь. Для этого было принято решение наблюдательным советом о том, что мы делаем свой цех производственный, литейно-механический. Акрамя таго, новы ліцейна-механічны цэх дазволіў стварыць больш за 70 працоўных месцаў. Анастасія Цыкун, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».